Evo družba, končno smo naložili mi tole vse na hitro spakiran, mislim, da je bilo na tanko 5 minut in je samo letel, cak, naprej, jopič, harmonka, zvežaš. Moram priznati, da tukaj še nisem nič pelil tacga, tako da zdaj prvič sem naložil kasonče kar nekaj robe, se pravi, čisto vse za jeta, evo, pa sem se spomnil, da sem še šlauf pozabil, vse to ne moreš verjeti, ampak pustimo zdaj to. Noter bi toliko ene robe, zakaj sem jaz vzel sploh ta avto v bistvu? Zato, ker ne maram vse zlagati v bistvu enih stvari, pa predalčki, pa ulala, hopsa, sa ni da ni, a ne? Je stvar taka, da jaz, ko pridem stvari, to samo leti, a ne? In v kasonu to je toliko placa, torej sam čisto vsaka stvar mest najde. Ne mečken bolj na trdo, ampak ga najde. Edin harmonko se me lepo z gurtancev mečken zvežaš in to je to. Brez harmonke se na morje sploh ne gre, je tako. V glavnem, zapeli smo jeta, da zdaj vidimo kakšna je, se ne ima, se tukaj a se vidi ali se ne. V glavnem, prvič gre dele Raptorček s prikolico na morje in moram pač povedati, da sploh ne čuti neki, da gre sam. Ni neki ene teže, čeprav tale jetak ima kar ene 450 kg plus prikolica pa tako naprej. Moram kar povedati, da se pele, da nimamo nič naložen. V glavnem zgodba, no kaj ne rečem. Krasno. Vreme. Šajba. Brez oblačka. Evo, ta vikend bo na obali en kup prijateljev, en kup dobre družbe bo v bistvu. In jaz mislim, da je to idealen dan, da se razpihamo, sonce bo, čisto iskreno povem, ko mi čakam, da vržemo jeta v vodo, da pičimo, da se družba nabere in da bo lepo lušten cel dan spet, prav ko mi čakam. Tako da, živeli! Pa si zdaj tole zgodbo! Ko bo lunca z neba zasijala, skupaj šla bova midva na pot. Ti molči mi boš roko podala, jaz objel te bom draga toplo. Jaz objel te bom ljubica vroče, ti polil mi boš dala sladok. Kar bilo je takrat nemogoče, se izpolni večerni pomrak. So dolgo noč mi v prsih. Ej, srce še na 170 pul za ali več. Evo, zdaj se na polno. Gruboj sem na prisku. Grubojšek, sam se šaltaj! Skratka, vreme, valovi bojo, družba, mi smo že odklopljeni, ta moment. Čemu se pelje? Idemo, častnik lov. Da sam ptica pa da odletim prema nebu. Da moj milni je fenomenalni. I kada poželim da sam dijete pa da zaštitim. Več kot spije
prišli smo In lepše zgledamo. Ima dana kada osjećam kako ključa krv u mojim venama, sve se mijenja, a što je za nama? Svako novo proljeće, nova priča za sebe dok drugi ruše. Mi gradimo zidove. Probudi me svojim poljubcem. U ovom snu još ima ljubavi. Probudi me svojim poljubcem. Daj proljubni me kad prođe nevrijeme. Kad prođe nevrijeme. Ima dana kada poželim da sam ptica pa da odletim prema nebu. Tamo je mirnije. Ima dana kada poželim da sam dijete pa da zažmirim i da sanjam i da vjerujem. Probudi me svojim Evo družba, tale današnji dan bi lahko mi prav poimenovali v bistvu en tak čudovit ime, in sicer morska pravljica na slovenski obali. Krasno. Čudovito. Vjerujem da nije još gotovo sve. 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 Čau družba. Evo, vikend zgodba o uspehu se zdaj končuje. In sicer jeta smo opravili, pogledaj zadaj, vidiš? Zdaj pa, še smo sicer na Primorski, v bistvu na obali. Zdaj se pa vračamo prijetno utrujeni lepo nazaj v naše konce. Moram reči, da je bilo fenomenalno, izkoristili smo ga odlično, majčkeno sem hripal, malo smo peli, malo smo vriskali, malo smo špilali, največ smo pa divjali naokrog in to je bilo v bistvu point celega vikenda, tako da me veseli, da ste pogledali tudi video do konca. Nič kaj ne rečemo, ne. No in zmaga naproti drug vikend ali kakorkoli, ne. Samo majčkeno, da smo prej smo že na obali, ne, tako da zgodbe o uspehu se nadaljujejo.